Үөһэ Бүлүү улууһун тохсус нүөмэрдээх Туллукчаан уһуйаан 25 сылын бэлиэтээтэ. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар көрүн. Уһуйаан тэриллибит историятын ылан көрдөххө, 1949 сыллаахха бастакы сэбиэдиссэйинэн анаммыт Александра Морозова көҕүлээһининэн олох ыарахан кэмигэр нэһилиэнньэҕэ үлэлиир ийэлэргэ көмө быһыытынан кыракый оҕолорго аналлаах Туллукчаан дьаһал үлэтин саҕалаабыта. 15 бэсилээх оҕо тэрилтэтэ маҥнай утаа аҕыс ыйтан үс сааһыгар диэри оҕолорго анаммыта. Онтон элбэх уларыйыы-тэлэрийии кэнниттэн 1990 сыллаахха улуустааҕы үөрэх салалтатыгар бэриллэн уһуйаан аатын ылыммыта. Онтон ылан оннуо сүрүбиэс сылааһы оҕуста. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Туллукчаан хайа тэриллиэҕиттэн үлэлээбит бэтэрээн иитээччилэр ыҥырыылаах ыалдьытынан буоллулар. Бачы юбилейдэрэр ыҥырбыттар үөрэн көтөн тайаҕынан тайана тайана тыылан хайдан кэлбит этэ. Здравоохранение диэнньэтинэн балыыһа ведениетигэр баар этибит маҥнай дьааһылар даҕаны. Ону бэт кып-кыра оҕолор алтайдарыттан үс саастарыгар дылы манна биэбэйдэнэллэр этэ, көрүллэллэр, истиллэллэр, эмтэнэллэр, томтоноллор этэ. Туох баар детская консультация үлэтин толорор үлэтин барытын биһи бэйэбит толорор этибит. Күн бүгүн бүөх оҥоҕо сылдьар уһуйааныгар эдэр иитээччилэр кэлэннэр саҥа сүрээннэри киллэрэргэ дьулуһаллар. Оҕону иитиигэ 44 сыл уопуттаах уһуйаан сэбиэдиссэйэ Любовь Федоровна Петрова кинилэр бастыҥ сүбэһиттэрэ буолар. Детсад үлэтэ диэн оҕону иитии диэн бу сүрдээх улахан эппиэтинэс уонна хас биирдии детсад үлэһититтэн рабочай буоллун, тас үлэһит буоллун, бука бары биир сүбэннэн конвейер курдук үлэлээтэхпитинэ биирдэ биһиги ситиһиилээх буолабыт. Үбүлүөйдээх киһиэхэ уһуйааҥҥа үлэлээн ааспыт уонна үлэлии сылдьар бастыҥ иитээччилэргэ махтал суруктары, анал бэлиэлэри туттартаатылар. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.